Aaqqissoq avataanilu ima iluliarasa qaqqallu portusut inngisaqallorivit kusanassusertinittarpaat. Ilami nunanga. Qullissat matusaaneraniit ukiut 30 qaangiuttut malunnartinniarlugit aasaq manna naapeqatigiittoqarmat najuuffigaarput. Aallakaatitap immikkoortuisa aappaanni pingaarnertut kingumut qiviarneq sammisarput, uani aallakaatitami nangeqqissavarput. Kingumut qiviarneq sammereerutsigu erinarsornermik nuannarisalik oqaloqatigissavarput. Napparsimavimmilu oqaluttuartitsinerput aamma nangissavarput. Qullissat oqaluffiat ukiut 50-inngortorsiortussaavoq, tamatumunngalu atatillugu oqaloqateqarumaarpugut. Siullermilli katersortarfimmi pisut malinnaaffigeqqilaassavagut. Uagut Aasianniuga. Aasianni nuunnikuuvugut. Manna neriukkut ungasissorsuinnarlugit isigileragatsigu piseqqatiginnagu Qulliup puuttarsimapput. Taakaniipput nuna alianaatsorsuaq, aamma piniagassalissuaq. Manna ittoqarfik. Kisianni alertarfissaqanngilagut maanga tikikkaluarutta. Angajoqqaagut aamma allamiipput, qatanngutigut allamiipput, ilaquttagut allamiipput. Maanga tikikkaluarutta, naak ilisarisimasagut, ikinngutigut, takusinnaanngilagut, illoqarfinnguarput kisiat, asanartoq, unganartoq qamani ilutsinni pigisarput. Kaanngarsinnaanngitsoq uanga ilunni, immaqa tamassi maani inunngortuususi, ilorpianni kaanngarsinnaanngitsoq. Tamatta takorluulertarparput. Pinngitsoornak ajorpunga Qulliit takuuttarput. Maanga tikileraangamaluunniit. Aamma qujassutissaqarfigaagut maanna inoqarallarmat ikinngutigut Saqqarmiut uatsinnut atajuarsimapput. Pinngitsoorsinnaanngilagut aamma qujaffigissassagut taamanikkut. Nuannaraluta maani aamma peqalersortarmatigut. Qujanaq. 72-imi nuuppugut. Kujataanut, tassa Paamiunut. Ukiut tamanna artornartorsuuvoq. Ukiuppami ilussissanngitsoq. Tassa qanniinnartorsuuvoq. Tamanna eqqaassuugut piasaqaagut. Kisiannili tamanna qaangersimavarput. Paamiormiutut massakkut naatsorsuulluta inuttaa aamma sinniissimavugut nuannerput asanninnersorsuullutillu Saqqakkut. Maannarnialeratta artorsaateqaraluarpugut. Tamattami taamaakkunaratta. Tassa ilisaritinniaannarlunga. Taamatut oqaaseqalaarpunga. Ajunngilaq. Taamani pikkunaqqissappugut sisamaalluta. Naalliunnarpoq taanna eqqaagaangat qiasunngulertarpugut. Puiugassaanngilaq. Aamma arpornarpoq. Allanut oqaatigisagut nioqarput arlaliulluta aallaratta ilai Ilulissanummi amerlanerit niupput Aasiannullu aamma nioqarlutik. Kiisa akiserngoqappugut taava Paamiuni suli apissinnata. Aallarpugut uteqqissinnaanngitsoq naluna. Angerlarsertaqaanga. Kisiannili tassa sungiukkiartorpugut, massakkullu ukiut 30 taqqavaniilluta. Inuttaa aamma sungiuppugut inussiinut inutsialassuiaammat taqqavanimiut. ilikkarluni. Uanga nuiaarsimavunga tassa matusaasussanngortoq uanga nammineq paasigakku ima suliffissaqarnissara alajaatsumik arlaatigullu ilaqutaqarnera, Aasianni iluaqutsiullugu Aasianni nuussimavunga taavalu tamatuma kingorna Aasianni ujaqqerimmik sulilersimallunga taavalu aamma initaarsimalluta, qujanartumik. Taamani inuuniarneq maanngaanniit allaanerusoq imaattoq sungiunniarsimavara taamanikkut Aasianni pinitsinni. Qanoq issiavissutisumik Qaarusummi sulivit? Qaarusummi ukiut pingasut missaanni sulinera, ukiut pingasuunngitsiartut immaqa. Aamma tappinnga pikkunartorsuugami suliffigisimasannik tamani Kalaallit Nunaanni Marmorimi aamma sulisartuusimagaluarpunga tappinnga suliffik pikkunarnersaavoq. Soorunami illoqarfiit nuuffigisimasagut aamma suleqataaffigisariaqarpagut aamma ilungersorutta soorunalimi angusaqarumaarpugut. Maani illoqarfimmi tunissutisiarisimasarput puigornagu naak annernartumik pineqarsimagaluartut tunissutisiarisimasarput puigornagu inuiaqatitsinnut suleqataagutta aamma nuannersumik kinguneqarumaarpoq. Tarnip pissusaani immikkut ilisimasalik Naja Lyberthip Qullissaniit nuussimasunik oqaloqateqartarneq misilittagaqarfigivaa. Naja Lyberth oqarpoq Qullissarmioqartoq ingerlalluartunik taamaattoq ammasumik eqqartueqatigiittarnissaq pingaaruteqartoq. Takussaasarpoq aamma Qullissarmiuusimasut ingerlalluartut tulluusimaarutigigaat uanga Qullissarmiuuvunga kinaassusertik tigummigaat. Kisiannili aamma inoqarsinnaavoq soorlu takorloorsinnaavara aamma qinngasaartinneqartarsimanertik pillugu soorlu anniarigaa suli soorlu immikkoortitaasimanertik pillugu. Siunnersuuteqqusussinnaavunga Qullissarmioqalaartunik soorlu tulluusimaarutissaqaqigami taakkua aamma saqqummiunnerusinnaagaat. Qaangiisoqarluartarpoq aamma kisianni aamma ukua pingaarput aamma takutissallu soorlu fjernsynikkulluunniit atugarliorsimasut qanoq atuaqarsimanersut takutitsinikkut soorlu ilisarsissapput saqqumminngitsut soorlu ilaanngitsut fjernsynikkut kisianni ilisarsiuni aamma soorlu kiserliorneq taanna appaallassagami soorlu misiginera uanga aamma kisimiinngilanga aamma allat taamatut misigisarsimapput soorlu taanna qamuuna ilukkut kiserliorneq soorlu pinaveersaartinniarlugu soorlu ammasumik soorlu oqartoqarnissaa qanoq annernarsimatiginersoq anisillugu taanna pingaaruteqassaaq. Tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalik soorlu oqartoq Qullissarmiut artornartunik misigisaqarsimagaluarlutik tulluusimaarutissarpassuaqartut. Erinarsornermik nuannarisalik Qullissanikkatta aamma naapipparput. Stina Lange Vaakat Orkesterimi erinarsoqataasarsimasoq oqarpoq meeraallunili erinarsornermik soqutigisaqalersimalluni. Tassa meeraagallaramili ilaa ilaqutariitsinni erinarsorneq nuannarisuugatsigu. Anaanaga meeraaninni tusarnaartarpara erinarsorujoorluni soorlu niperujoorluni qataannerup tulliani nuannarisaqartoq. Taava uanga aamma misigilersimavunga soorlu taamanna soorlu nuannaralugu tusaasara ilaa. Taava qataannerup tulliani aamma nuannaraara. Qeqarsimatsiarlunga 59-imi qeqarama. Taava taakku Vaakat Orkester katersuiniartut imaat. Aliikkusersuillutik aningaasanik katersuiniarlutik nipilersuutigitissaminnik innera taamanikkut 59-imi. Taava angajora iseriataa aamma Dorthe. Stina ima soorlu tullertussatsinnik amigaateqartugut ilaasinnaanerlutik. Taava anaanaga akuersigami qaa misilinniaruk tassa sungiusaqatigilerpakka. Jensinnguakkunniittaratta ilaannilu atuarfimmiittarluta. Kisianni Jensinnguakkunniinnerusarluta. Ittorisarput taanna Jens Henriksen. Taamani qititsisaraangata ukiut kiingasanni nersunartarput ila tassami nitsiinnaallutik ila atequtaannaallutik taamanikkut soorlu imanna aammami qarleqartarput issittorujorujuuvoq. Taava katersortarfitoqqami taavani sissaqulaaniittumi tassa taakani qititsisaratta. Taava taanna katersortarfinnguaq peerummat una. Ima kaffibaari. Taqqama uaniittarpugut aamma kaffibaarimi qititsitsilluta aamma iningaatsiarujorujuugami nuannersorujuulluni. Tassa taqqamani aamma qititsisarpugut arlaleriarujussuarluta nuannersorujorujuummik. Tassa taakkuulluta. Tassami peeruteqattaaleramik taakku ilagisimasakka. Assorujussuaq maqaasinarpoq ingammik massakkut. Ippassarlu ullumikkullu maaniinninni soorlulimi isissasut. Maqaasinarpoq peerukkami tassa. Peerutiarneri aamma. Nunaga puigunatseqaakkit. Uummatinni ikkutaagavit. Qiimasuutit naak qanganngoreersut. Puigorsinnanngivippagit. Assilissatummi isigaakkit. Qullissarmiut qitinnermik nipilersornermillu nuannarisaqartuusut oqaatigineqartarpoq. Atagu qittattunut ikaarsaaginnariarta. Anis sususiuna qamani? Qullissarmiut qittattut, ukiut 30-nngortorsiorlutik. Nuanneq aalianaaqaaq kiina tamarmik saamasut. Soorlu qanga? Soorlu qanga, ia, saluttunnguugallaartut. Uanga ukiorpassuit takusimannginnakkit aamma kiinnat takusakka nuannaarutigaakka. Immaqa siullermik kingullermik maaniippugut. 1965-imi tassa manna qimannaarlugu oqarputit. Tamatuma kingorna maanga tunngasumik attaveqarniartarneq qanoq issimava? Attaveqarniartuunngilanga. Siullermik ujarlertaraluarpunga kisianni Nuummi ataatsimut ualaaraangata ilagisarpakka. Qimataarusunngilanga kisianni maannarnialerama nammineq angalavunga. Tassa angalanitsinni aamma illit ilaagavit. Assut misigissutsitigut attornannguatsiarpoq maaniinni, ilinnut qanoq issimava? Tikikkama qaqqarsuit samanngaanniit ersaakkit angallammianiumanngilanga. Ajornaqaaq takusaq. Tikikkama tissamut eqqaasaqaqaanga. Nuannerpoq. Meeraaffigisat illut taakkua marluk takusimavakka. Aamma taku aallartinnanga suut tamarmik asoreersimagaluarput kisianni qullissaavoq. Nuannaarutigaara nunarsuaq taannaavoq. Maqaasaqaraluarluta allaat. Inuit taakkuupput. Qanoq ateqarpit? Sara Laursen, Danmarkiminngaanniit. Sara, ilissi suut nipilersuutit qitittarpisigit? Taamanikkut qitsittaqqaaleratta kalattuut amerlasoorujuupput, tassami taama valsi massakkut nungukkiartortoq soorlu. Taavalu tamakkua soorlu twistiusinnaasut, tassami taamanikkut taamak taasarpagut sungiukkatsigit unammisassaanngilammi. Kangillermi qitsittarpugut taama katersortarfik angisoorsuaq nuannersoq. Taavalu qalipattaramikku soorlu naassunik allanillu nuannersunik takuminarsarlugu. Nuannersumik qitsittarpugut assut. Taavalu angajoqqaat tamaani marserluta tikeqartoqaleraangat amerlasuut umiarsuit aamma tikittarmata ila ilinniartutut tikeqarlutik. Uagut taamani juungussaalluta nuannersumik qitinneq atoratsigu. Assorujorujussuaq qitsittarpugut. Angerlartarpugut ilaanni makkua kanaagut imaat pitarlutik qerrullutik. Aali peroornermik. Nipilersorneq qitinnerlu pillugit Qullissarmiut oqaluttuartereeratsigit napparsimaviup oqaluttuassartaanut saassaagut. Malinnaaffigisarput Karin Clausen inuusuttuulluni napparsimavimmi kiffatut sulilerpoq. Karin, ilinniartuunip nalaani ukioq aallartippit? Ukioq sunaava? Aallartiffiga eqqaamaniarpara 60-iussuup immaqa kiffaaqqaariarlunga. Asaasuullunga taava ilinniartunngorpunga juummuusatut. 62-imiunga. Taava 63-imi immaqa pilersaarutigisimagaa Qullissanni immaqa. Juummuusat ilinniartarunnaassasoq maani Qullissani. Taava 63-imi uagut aqqut kingulleq novembarimi Maniitsumi. Taava Aasianni diskotoqqamut ilaalluta Maniitsumukarpugut. Una sygeplejerske ilaa qanganisaagami sajaattorujuulluilu alittornikuunnguit ilaartortittarpaat mersorlugit ingilluta maani suliagut naammassereeraangatsigit. Uninngatitsisinnaannginnami ilaa uninngaallattugut takullutalu naveertarpaatigut suliniaritsi. Aamma makku atisanut aana sygeplejerske inaa. Tassa. Ningiutta inaa. Uagut taamani aamma iggavik. Aana ini, aqani siittarfia. Immikkut anisarfeqarpoq maani ilaa alianaattorsuugami taamanikkut. Aana sinittarfia eqqaamasakka naapertorlugu uagut sajaattorujuugami asaajuartarpugut. Aamma maani. Suu, asaatittarpaatigut. Uanga eqqaamavara Juunarsi nuliaani tineralaaq uangalu kisitta asaasoriniartaramitigut taamanikkut. Kangeruju taamanikkut. Uunga saalluni, ikkusilluni, panna isiginnaartarpaa, alianaanngisaa tassa, tassa sygeplejerskip. Uani skaaveqarami, imaasilluni isiginnaartarpaa sivisoorujorujorujummi. Tassagu tappanna alianaanngisaa. Kuusuutunga. Aana, iggavik. Tassa taamanikkut aamma amarsuartortunik kissarsuuteqarpoq. Ingasarput amarsuarnik qisulerlutik. Aana. Suu. Aana kiileri, una ammarlugu takanani nerisassani peqqumaassaviuk tassa, kiileri. Uanga tassuuna nakkarnikuuvoq. Taamanikkut tuberkulose atornerata nalaani. Aana skolerummi. Qitseqarfiit taamani saviminiugamik. Uagut uku asserlugit qanigut aaqqaserluta. Qitseqarfiit piiarlugit qalatitsisarpugut uani. Qalatillugit bakteriariarlugit. Taamanikkut unnuarsiorluta imaattut. Kilertut, tinupasortut, puukui, iggavimmi uluttuuteriarlugit nangillu, meeqqat nangillu ila, meeqqat uninngasaramik, aamma ernisut meerartaavit ila anartaramik. Saliteriarlugit, erroriarlugit, qalaallugit, iggavimmi. Ingarsuarmi. Ingarsuarmi. Taava manisiartortarpugut ikunaat anillalluta uani manisisarpugut errortani. Maani. Kisitta ila unnuarsiorluta. Suliarunneq ajorpugut unnuakkut taanna ittarnerunni. Iggavimmi napparsuusoq nerinnerata nalaani uagut aamma nerisaratta. Radiu nuanneragit iggavimmi qittattaratta ningiuppoq taanna samunga imminnukaraangat. Illoriittarpugut qittalluta. Inuusuttunnguugatta aamma qiimmaruttoratta taamani. Arnaanersuulluta nuannattarpugut qitilluta. Naa, eqqaasassarpassuit nuannersoq ilumut. Ilaanni assorsuaq sarsuatittarpakka tamakku. Ila soorlu eqqarsaatigigaanni ima. Qaninnerit ila puigortarput ungasinnerit, qanga pisimasut soorlu puiugassaannginnerusartut. Tassa taanna suliffikkora. Karen Clausen napparsimavimmi sulisimanini taama oqaluttuarivaa. Qullissat matusaaneraniit ukiut 30 qaangiutereeraluartut misigisat eqqaamasallu nuukkunnanngillat. Qullissat oqaluffiat sananeqarneraniit ukiut 50 qaangiutilerput. Oqaluffik Ilulissanut nuunneqarsimavoq. Oqaluffimmilu naggammik qeqartoqarmat Cecilia Geislerimit aamma eqqaamaneqarpoq. Tassa angerlarutitsineq qeqartoorfissarput ukiut taanna 72 inueruttussaasut nalunngilarput. Kisianni oqimaappoq uaguulluni aatsaat qeqartooqqaarniarluta nuunnissatsinnullu pikilluta qeqartoornissatsinnullu pikilluta. Oqimaattorujoq oqittuinnaanngilaq. Taava imaakkatta ila juunimi qeqartooriaratta 26-ani. Taava juuli 15-ianni nuulluta manna qimallugu Ilulissanut aallarpugut. Oqimaattorujoq. Sapaataannarni sapaatini naalagiartuarpunga annerusumik takanani eqqarsaateqartarnermik iseraangama suna tamaat isigisutut takorloortarakku. Qeqartusassarnerit, katilerama sassarnerit taama tamakku assorujussuaq takorloortarakku. Puigorsinnaanngilakka, qaqugu puigorumaassallugu naluara. Oqaluffik una Naalakkatta Illuanut taasarparput, Naalakkatta Illuanut ateqarpoq. Maanga Ilulissanut nuunneqarsimavoq qangarpiaasimanerpoq kisianni 70-ikkut ingerlaneranni immaqa 77 missaani maani atoqqilerneqarsimavoq. Aallaqqaammut eqqaasarput Qullissat qimanneqarnerannik ukiut 30-nngormata ukioq manna 72-imiit tassa aamma taanna iluatsinneqarpormi, ukiut 30-nngormata taavalu kisianni una ullorsiornera ukiut 50-inngorluni taanna annerusumik alliuttorsiutigiussaavarput. Immaqa tupinnarpallaanngilaq tassa ukiut 50-inngortussaammagit, sapaatioqqippat november 24-ni, oqaluffik una tamanna pillugu nalliuttorsiutigineqartussaavoq, tassalu aasarli ukiarmili kingullermi atorneqarami suliarineqarnermilu kingorna atoqqeqqaartinneqartussaalluni. Soorlu uanga toqqissiallaqaanga ullut taakkua naammassimmata. Iliveqarfimmi ujaratsitsinermi ulaorsigatta aammalu nakataarnersiorneq. Taannalu aamma kingumut qiviarnermi oqallitsitsineq. Qulequtigissimasarput. Assorujuk toqqissivunga qamuuna, nuannerpoq. Ilumut suli annertoorujussuuvoq suliarinera. Taamaattumillu naammassinera uagutsinnut toqqissiallannartorujussuuvoq. Uagut peqqitsilluta aammalu nukissaqarfigiuartillugu. Taanna aappaanimut pisussamik aamma sulinissarput qilanaalereerparput. Ai, kakkaak. Ja. Uu, taava aalleqqiinnassaaq ikkaanillu. Tavitaan qaangu. Taava.